Адыгэ лъэпкъым и набдзэ, псори дызэрыгушхуэ ди нэхъыжьыфӏ, усакӏуэ, тхакӏуэ, ӏуэрыӏуатэм елэжь щӏэныгъэлӏ щэджащэ Нало Заур илъэс пщӏей ирикъуащ. Апхуэдэ махуэхэм цӏыхур ириплъэж хабзэщ и гъащӏэ гъуэгуанэм. Аращи, ди гуапэу фи пащхьэ къыдолъхьэ Нало Заур и гукъэкӏыжхэм и япэ ӏыхьэр. Мы дунейм уэ узэрытетыр къыщыпщӏа дакъикъэр-щэ, дапщэщ? Тобэ, Алыхьыр зыщӏэн илъэс нэхъыбэ сыхъуу къыщӏэкӏынтэкъым. Унагъуэр гуэдзых щыӏэу ди шыгурикӏ пхафэм тету, абы и щӏагъым сэ сыщӏэлъу, си шыпхъу Къарэ къысщхьэщыту, сыкъэтэджщ аби, шэрхъыр сыубыдри дунейм сыкъытеплъауэ сощӏэжыр. Абы хэту ди анэр гуэдзыхым къыхэкӏыжщ аби, къэкӏуэжри быдз тригъэфэну. Си шыпхъур пежьа. Нанэ, жиӏащ, нанэт псори дызэреджэр, нанэ, мыбы цӏэ фӏэсщащ, жиӏа. Абы япэкӏэ псори Заурбийт къызэрызэджэри, сыт фӏэпщар? Блутӏэ фӏэсщащ, жиӏэри, а Блутӏэм сыкъытенауэ къуажэр ноби ныжэби къызэрызэджэр Блутӏэра. Иджы апхуэдэу къыпфӏэзыщар Къарэ? Къарэщ. А Блутӏэр куэдкӏэ нэхъ цӏэ дахэу къысфӏощӏ, нэхъ хуабэу къысфӏощӏ, нэхъ ӏэфӏу къысфӏощӏыр. Иджы мис а сабиигъуэ зэманым уэ мис а къру закъуэм куэду ущытетхыхьащ, Хьэтуеи, Урыхужьи. Псом япэу сэ иджыпсту сигу къэкӏыжар ди адэр пырхъуэм тесу, абы и куэщӏым сэ сису сыплъэри удзыпцӏэм хэзу Къаз шыр цӏыкӏухэр гъуэжь хъужауэ. Пэкӏэ еӏэрэ тхьэмпэм къыпачрэ пхэщӏкӏи къигъэтӏысыжу апхуэдэу. Мо сыт, дадэ, жысӏэри сеупщӏа. Къаз шырщ, жиӏа. Къаз шырыр си гум изубыдауэ моуэ мыпхуэдэу сыдэплъеяр. Къаз шыр уафэ джабэм кӏэрыст хъуреябзэу. Гъуэжьыбзэу. Гъуэжьу, дыщэу. Нэбзийхэр идзу. И ӏэпэ хуэсшийри къаз шырщ жысӏащ. Ар делэжьащ, ар къаз шыркъым, ар дыгъэщ, жиӏащ. Дыгъэри си гум изубыда. Сыкъеплъыхыжри, ди гупэ хадэм деж сэхуран къэгъэгъауэ, сэхуран щхьэшхуэ, дыщэм хуэдэу къэгъэгъауэ, дыгъэ, жесӏа ӏэ хуэсшийри. Ар дыгъэкъым, делэ цӏыкӏу, жиӏащ. Ар сэхуран гъэгъащ, жиӏащ. Мис апхуэдэурэ сэ псалъэ зырызу адыгэбзэр мы си гум зэритӏысхьар сощӏэж. Моуэ нэхъ иныӏуэ сыхъуауэ иджыри школым сымыкӏуэу ди бжэӏупэм сыджэгуу сыӏутт. Дэ ди унэр унэ дахэт, абджыпсу, къэнжалыщхьэ унэу. Ди адэми моуэ къикӏукӏ-къикӏукӏыу щытти, Бабэт дызэреджэр, ди адэми, Бабэ, жысӏащ, мы унэр сытым щыгъуэ щебгъэщӏар, жысӏэри. Гупсысэщ, гупсысэри, илъэс тӏощӏрэ тхурэ япэкӏэщ, жиӏащ. Ари си гум къинэжащ. Итӏанэ сеупщӏа, Бабэ, уи адэр хэт, жысӏэри. Си адэр Къубатийщ, жиӏащ. Къубатий адэ иӏа, жысӏэри сыщеупщӏым, къригъажьэри, си адэр Къубатийщ, жиӏащ. Къубатий и адэр Джэуищ, Джэуищ и адэр Джэщощ, Джэщо и адэр Джегащ, Джега и адэр Алибекщ, Алибек и адэр Налощ. Дэ псори дыкъызытекӏыжа Налора, Налом и адэр Астанщ, жиӏащ. Ари си гум изубыдауэ сӏыгъщ. Налохэ дыкъыщежьа лъэхъэнэр, епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэр. Иджы а Налом къуищ иӏауэращ. Налохэ зэрыжаӏэр, ауэ. Осетин ди благъэхэм и иӏащ жаӏэ, быний. Ар нэхъ пэжу къыщӏэкӏынщ. Уи, Алыхьым ещӏэ. Зыгуэрхэр къилъхуауэ, зыгуэрхэр ипӏыжауэ жари. Дэ сэ сщӏар Налом къыкӏэлъыкӏуэр, Налом къыкӏэлъыкӏуэр Цокъут, Цокъу. Абыи лъэпкъ къытепщӏыкӏыжауэ Цокъутэ жаӏэу Осетием исщ. Абы нэхъ нэхъыщӏэжыр Дзэпар жари арати, Дзэпарми лъэпкъ цӏыкӏу къытепщӏыкӏауэ Осетием исщ, ауэ адыгэ хъуну Алыхьым насып зритар Налохэти, Мис а джэуищыр Налохэ къигъэӏэпхъуэщ аби, генерал-майор Анзорыкъуэ Хьэту и къуажэм къакӏуэри къыдэтӏысхьа. Иджы ар Налохэ Осетием я лъэпкъыр зэрыгуэшамкӏэ тепщӏыхьмэ, Бадилатэ жыхуаӏэращ, дэ пщы жыхуэтӏэращ. Ауэ мыбы дыкъакӏуэри дагъэпщыну ядаӏым. Лӏакъуэлӏэши дащӏакъым, уэркъ дащӏауэращ. Дыкърагъэлъэхъшэхщ аби. Абы япэкӏэ Бадилатэ дыщытам щыгъуи пщылӏ диӏакъым. Мыбы дыкъакӏуэу уэркъ дыщыхъуами пщылӏ диӏакъым. Лэжьыгъэр хьэлъащэ хъурэ къахуемыхьэлӏэж хъуа нэужькӏэ лӏыщӏэ къащтэу щытащ Налохэ. Лӏыщӏэм мыпхуэдиз ахъшэ еттынущ жиӏэу лӏыщӏэмрэ Налохэрэ зэгурыӏуа нэужькӏэ къызэрагъэгугъам хуэдэу тӏу иратри яутӏыпщыжу щытащ. И жагъуэ ящӏу щытакъым цӏыхум. Я жагъуэ ящӏу щытакъым, я гуапэ ящӏурат. Иджы псом нэхърэ сэ нэхъ сфӏэнэхъапэр Джэуищ къыщыӏэпхъуэм деж Урыху ӏуфэ къызэрыкӏуаращ. Урыху ӏуфэ. Ар Урыху ӏуфэ къэмыкӏуэу нэгъуэщӏ ӏуфэ ӏутӏысхьауэ щытамэ, ӏейуэ си жагъуэ хъунут. Сэ Урыху нэхърэ нэхъыфӏу слъагъу мы дунейм псы теткъым. Ауэ Урыху пызощӏ Тэрч. Урыху пызощӏыр Лабэ. Урыху пызощӏыр Инжыджышхуэ. Ауэ, дауэ щытми, сэ Урыхупс семыфамэ, псы сефакъым. Сэ Урыхупс зыхэзмыдзамэ, згъэпскӏакъым. Иджы а Урыхур зищӏысыр пщӏэркъым уэ. Урыхуу къуршым къыщыщӏэжым деж иныжь щхьибл фӏэту абдежым щӏэлът, цӏыхур зытришхыхьу. Сосрыкъуэ Тхъуэжьейм шэсщ аби, сымыукӏым Алыхьыр согъэпцӏ жиӏэри къэкӏуар пэлъэщакъым. Мор цӏыху ишхыу къэкӏуэжу, и щхьэр къыпичу, и ӏэр пичу къэкӏуэжу кърихьэлӏэщ аби, шабзэкӏэ еуэри. Хуэукӏакъым. Къигъэлъеижащ. Апхуэдэу щыхъум, мор пхъуэщ къуршым абрэмывэ къыгуичщ аби, къауэри къыхутегъэхуакъым. Мыбы сеукӏ жиӏэри Сосрыкъуэр и шым зридзэщ аби, Урыху ӏуфэ ӏуту къыщӏэпхъуэжар. Мор ӏэбэм Къыгуичым, къауэм къыхутемыгъахуэм, къыгуичым, къауэм къытемыгъахуэрэ къыӏэщӏэкӏыжа. Иджы абы къедза нывэжьхэр иджыри дэлъщ, абрэмывэхэр. Ӏэщнокъуэхэ я абрэмывэр жари, унэ хуэдиз хъуу дэлъщ, Налохэ я абрэмывэр жари, нэхъ иныжу дэлъщ, нэхъ цӏыкӏуи, нэхъ цӏыкӏуи абрэмывэшхуэхэр дэлъщ. Урыху псыхъуэ. Нтӏэ иджы а Налохэ я абрэмывэм Урыху еуэт, и лъабжьэми щӏитхъурти, мастышхуэ хъурт, архъуанэ ин, шу зэтесым хуэдэу щӏигъанэу. Арат гъэпскӏыпӏэу диӏэр дэ. Субхьон Алыхь, Урыху зыщумыгъэпскӏамэ, псы плъэгъуакъым. Урыхупс уемыфамэ, псы уефакъым. Иджы плъагъурэ, а мывэжьым и лъабжьэм Псыхъуэгуащэ щӏэс жаӏэу щытащ. и шырхэр и гъусэу. Нтӏэ, Урыху къиуа нэужькӏэ жаӏэрат, Псыхъуэгуащэр лъхуэри и быдзышэ хэткӏуэри ара къыщӏиуар Урыху жаӏэри. Иджы а Урыху къиуам илъэс къэсыхукӏэ цӏыхуибл итхьэлэн хуейт Псыхъуэгуащэм и бынхэр ипӏын щхьа, игъэшхэн щхьэкӏэ. Зы гъэмахуэ гуэрым Урыху уэжауэ ди гъунэгъу фызыжь псы къихьыну пшапэр зэхэуауэ дыхьари, псы къригъахъуэщ аби, къыдэкӏыжа нэужькӏи яжриӏара хьэблэм. Алыхь жиӏар Урыху мыувыӏэну, иджыри зыгуэр итхьэлэну. Сыт ауэдэу щӏыжыпӏэр? Псыхъуэгуащэр къэджащ, жиӏа сыкъыщыдэкӏыжым. Си шыр цӏыкӏухэм загъэнщӏаӏэм, жери. Етӏуанэ махуэм ди благъэ лӏы Хъурей жари, шыгум ису Урыху модэу зэпрыкӏрэ пэт ириудщ моуэ. Псы къиуам. Псы къиуам ириудщ аби. Шыри итхьэла, гури къыхэкӏыжащ, Хъурейр итхьэла мыгъуэщ. Мис а мывэжьым и деж иӏэ архъуанэм. Сэ Урыху и кӏыхьагъкӏэ сехъуапсэу щыта, псом хуэмыдэу Къугъуэлъкъуей жьэгъужьым. Ар архъуанэ куурэ архъуанэ кӏыхьу сехъуапсэ зыщызгъэпскӏарат жысӏэри, къысхуихуакъым абы зыщызгъэпскӏыну. Ауэ абы и ужькӏэ Хьэщӏэлӏ Муӏэзин мэл тхуиукӏщ аби а къуажапщэм дежкӏэ, дэ ди лъэныкъуэкӏэ, Хьэтыжьыкъуэ Валерэ, Томэ Мухьэмэдин, езыр Гуэбэщыкӏ Жантемыр, сэри абы сахэту. Апхуэдэу сэ Зы гупыфӏ. Щэукъуий Мухьэмэди ди гъусэу. Доуэри дофэ, дотхъэ жыг жьауэ щӏагъым дыщӏэсу, Урыху акъужьыр, апхуэдэ акъужь мы дунейм тет. Нтӏэ, арати, иджы жысӏа а псор абы дыкӏуэн щӏэхъуар. Урыхупс сефащ жысӏэмэ, абы нэхъ щытхъушхуэ жысӏэтэкъым сэи. Мы Урыхупсыр зыхуэдэр тлъэгъуарэт, жаӏэти, Муӏэзин дишауэрат абы щхьэкӏэ абыи. Фыкъакӏуэт иджы мыдэ жысӏэри, псым псы ӏуфэм дыӏухьэщ аби, сыӏугъуалъхьэри сызыхэфащ абы фӏыуэ, псы щӏыӏэмылым. Мис аращ сщӏа Урыхупсыр. Фефэт, жысӏэри, псори ӏугъуалъхьэщ абы ефэри, Субхьон Алыхь жиӏа. Мыр шэч хэмылъу Урыхупсщ, жаӏэри. Итӏанэ абдежри апхуэдэу щэ жьэгъуу, архъуанэшхуэу, уэру, упэмылъэщу, абы махуэ псокӏэ зыщыдгъэпскӏа. Зыщыдгъэпскӏщ аби дыкъыщежьэжым щыгъуэ, жаӏаращ а ди гъусэхэм. Мыдрейм жаӏара, уэлэхьи, тенджызым Мазэкӏэ зыщыбгъэпсэхуами, мыпхуэдэу гъэпсэхуа умыхъунут. Мы зы махуэм дэ къыдита гъэпсэхугъуэм хуэдэ, тыншыгъуэм хуэдэ игъащӏэм тлъэгъуакъым, жари. Мис ара Хьэтуей щӏыжаӏэри, мис ара Урыхужь щӏыжаӏэри, Урыхупс щӏыжаӏэрикӏ. Заур, нтӏэ къэдгъэзэжынщ фи унагъуэмкӏи-щэ. Уи адэ-уи анэм бын дапщэ иӏа уэри уахэту? Си адэм щхьэгъуситӏ иӏащ. Япэрейр Джылахъстэнейм Болэтей щыщ хъыджэбз дахэ, щхьэц фӏыцӏэ. Къихьа. Хьэтуей къэкӏуауэ абы щыхьэщӏэу щэ дихьэхщ аби къихьа. Жылау Елмырзэ мыгъуэм ипхъу Мадинэ, Мадинэтщ абы зэреджэр, ауэ жылэр абы къызэреджэр Тӏасэт. Тӏасэ жиӏэмэ, урысыбзэкӏэ милая жиӏэра. Дэ унагъуэр абы дызэреджэр Тӏазутӏэт, Тӏазутӏэ. Ар нэхъ псалъэ. щабэжт, нэхъ ӏэфӏыжт. Ар уэ укъэзылъхуара? Хьэуэ. Ауэ сэ абы сыкъимылъхуауэ сщӏаӏым, минрэ щибгъурэ щэщӏрэ блы гъэм декабрым и пщыкӏутӏ пщӏондэ. Иджы абы пхъуитӏ иӏэу арат, тӏури яшауэ. Ти, сэ си быным, си пхъухэм дэлъху ящхьэщымыту къанэмэ, сэ си щхьэгъусэм къуэ имыӏэу къанэмэ, щӏэлэжьари сыт и мылъкур къызыхуигъэнэнури хэт, жиӏэщ аби, си адэм къыпиубыдащ, къомышэжу хъунукъым етӏуанэ, жери. А зи унэ бэгъуэн жиӏащ, уэ жыпӏэр къыбгурыӏуэжрэ? Ар сэ къызгурымыӏуэмэ, уэ къыбгурыӏуэр, жиӏащ ар. Ар сэ фӏы дыдэу къызгуроӏуэр. Иджы абы щыгъуэ сэ си анэр Аргудан къыщалъхуащ ар, Мэлэ Мусэхэ япхъущ, Исмел хьэжым ипхъу. Нтӏэ ар Тэрчокъуэхэ къашауэ арат, Тэрчокъуэхэ. Ти, Тэрчокъуэ абы къыщилъхуащ щӏалитӏрэ зы хъыджэбзрэ. Я нэхъыжьыр Батыр жари, дэ Тӏылу жытӏэт. Абы къыкӏэлъыкӏуэр Мухьэмэд жари, Налшыч къулыкъущӏэу дэсащ ар. Дэ дызэреджэр Хьэпцынэт. Нэхъыщӏэ дыдэр хъыджэбзт Лушэ жари, ар Шэрджэсхэ яшауэ, Аушыджэр абы дэса. Щыри псэуж мыгъуэӏым ахэр. Ауэ си анэр апхуэдэу пиубыду ди адэм къыщӏригъэшар къуэ иӏэн щхьэкӏэти, илъэс фӏэкӏа дэмыкӏауэ си шынэхъыжьыр къилъхуащ, Уэлий, Нало Уэлий. Ари псэуж мыгъуэӏым. Абы иужь иту Къарэ къалъхуа и мычэзуш. Абы я ужьым иту сэ сыкъалъхуа, сэри къысщыгуфӏыкӏа. Сэ си яужьым иту аргуэру хъыджэбз цӏыкӏу къалъхуа, Хъымсад жари. Хъымсад къыкӏэлъыкӏуэу нэгъуэщӏ щӏалэ цӏыкӏу къалъхуа, Хьэсэнбий и цӏэу. ӏэхъуамбэ пщыкӏуз пыту. Иджы ар гущым хэпхауэ ягъэжейрт аби, къэуша нэужькӏэ гъыртэкъым адрейхэр зэрыгъым ещхьу. Гъу! жиӏэт аби, и ныбэр къигъэпщти, гущэпсыр къызэпеудти, и ӏэр къыщӏихт джэгуу. Хьэсэнбий мыгъуэри лӏащ, къэмыхъуу. Хъымсад мыгъуэри лӏащ. Тӏазутӏэ мыгъуэр Тӏасэ. Зэнысэгъухэр зэзэгъ хабзэӏым, ауэ зэтӏуанэгъухэр игъащӏэм зэзэгъ хабзэӏым. Сэ си анэмрэ Тӏазутӏэрэ зэшыпхъуитӏым хуэдэу зэдэпсэуащ. Апхуэдэу зэрылъэтэу, апхуэдэу зэрылъагъуу. Ди анэм мащӏэу къилъхуа и быныр зыпӏар Тӏазутӏэ мыгъуэра. Уэлийрикӏ ара зыпӏар и лъэп япэщӏыкӏэ и гупэм хэлъу, итӏанэ и лъэпагъым илъу. Итӏанэ Къари ара зыпӏар, сэри апхуэдэу сызыпӏар ара. Уи фӏэщ мыхъун мыхуэдэу цӏыху дыщэт ар. Иджы ауэдэу хьэ зэгурыӏуэрэт ахэр, ауэдэу хьэ зэзэгърэт? Си адэм лӏыгъэ хэлът, си адэм цӏыхугъэ хэлът, гуапагъэ хэлът, си адэм зыгуригъэӏуэфу арат ахэр. Езы тӏурикӏ губзыгъэт, езы тӏури адыгэ гъэсэкӏэкӏэ ягъэсауэ цӏыху гъэсахэт. Ар ӏуэхугъуэ зыкъом хъууэ къыщӏэкӏынущ, ауэ а псор тхужыӏэнкъым. Апхуэдэу ямыгъэсар, апхуэдэу лӏы губзыгъэ, лӏы ӏущ къызыщхьэщымытхэр зэпэщӏэуэж, мохэр зэпэщӏэува. Нтӏэ арати, минрэ щибгъурэ щэщӏрэ блы гъэм декабрым и пщыкӏутӏым дунейм ехыжащ Тӏазутӏэ мыгъуэр. Ар дунейм ехыжа нэужьщ сэ си анэм сыкъилъхуауэ къыщызгурыӏуар. Абы ипэкӏэ Тӏазутӏэ сыкъилъхуауэ фӏэкӏа сщӏаӏым. Апхуэдэу. Си шыпхъуми ахуэдэу къыщыхъуу щыта, си къуэш нэхъыжьми ахуэдэу къыщыхъуу щыта. Ди анэ мыгъуэр, мащӏэ мыгъуэр, дэ абы дызэреджэр нанэт. Уэрэдкӏэ ӏэзэт ар. Уэрэд куэд ищӏу, уэрэдыр екӏурэ ещхьу жиӏэу. Псысэри апхуэдэу псысэкӏэ ӏэзэт, псысэ ӏэджэ къыджиӏэу. Псалъэжь, къуажэхь къинэмыщӏкӏэ, ӏуэрыӏуатэ щхьэкӏэ къыпэлъэщын щыӏэу пӏэрэ мыбы жыпӏэу апхуэдэу лъэщт ди анэр. Нтӏэ, илъу къыщӏэкӏынущ уэ уи деж щытегуар. Мис абы илъщ. Сэ си адэм уи жиӏэу щытакъым. Шхуэт. Телъыджэу лэжьакӏуэшхуэт. Арати, махуэ псо губгъуэм щылажьэрт. Псалъэм щхьэкӏэ, сэ къэсщӏэжым колхозым щылажьэрт. Колхозым къикӏыжт, абы къэкӏуэжти, махуэ пщэдейм дэ тшхынур игъэхьэзырт, ди щыгъын жьыщӏын хуейм ижьыщӏырт, дыжын хуейм идыжырт, иту тедзэн хуеймэ, тридзэрт, зыгуэр идын хуеймэ, Зингер маршынэм бгъэдэсу игъэкӏэрахъуэу, уэрэд жиӏэу абы седаӏуэрэ сыщӏэжу щыта. Уэрэд телъыджэ мэ щӏэмыту ныбжесӏэнщ абы си гум къринар зэдэлъху нэхъ дахэ мы дунейм темыту. Зратыну зрапэсын щӏалэ дахэ ягъуэтаӏым, щӏалэми къыхуашэн хъыджэбз дахэ ягъуэтаӏым. Фыкӏуи илъэс фыдотри, хъун хуэдэ къэвгъуэтмэ, феттынщ, къыфхуэтшэнщ, жари ягъуэтаӏым. Къекӏуэлӏэжри дэ щымыхъукӏэ, фэитӏур фызэрыдгъэшэжынущ, жаӏат. Ядаӏым зэдэлъху зэшыпхъум. Тракъузэ щыхъумэ, дэлъхум ирагъэда. Сыт хуэдизрэ трамыкъузами, шыпхъум ирагъэдаӏым. Щрамыгъадэм щӏымахуэ уейм къыщӏадзщ аби, къытеуӏуэу, лъаӏуэу ӏутащ ар абы. Е си анэ дыщэурэ, е си дыщэ плъыжь, мы бжэр нэсхуӏупхырӏэ, щӏыӏэм сегъалӏэри, жери. Си гуащэжь жыпӏэтэмэ, ныпхуӏусхынт, жи. Си псэ тӏэкӏур пытурэ дауэ пхуӏусхынт, жиӏэт. А си адэ дыщэурэ, ар си дыщэ плъыжь, мы бжыхырӏэ щӏыӏэм сеукӏри. Си тхьэмадэр жыпӏэтэмэ, ныпхуӏусхынт. Си псэ тӏэкӏур пытурэ дауэ пхуӏусхын? А си шыпхъу дыщэ, а си дыщэ плъыжь, мы бжэр нэсхуӏупхырӏэ щӏыӏэм сегъалӏэр. Си чыф цӏыкӏур жыпӏэмэ пхуӏусхынт, си псэ тӏэкӏур пыту пхузжысӏэфынӏым. А си дэлъху дыщэ, а си дыщэ плъыжь, мы бжэр нэсхуӏупхырӏэ щӏыӏэм сеукӏ мыгъуэри. Си щхьэгъусэ жыпӏэтэмэ пхуӏусхынт, мы сэ си псэр пыту пхужысӏэфынукъым, жери. Абдежым къэукӏуриящ а хъыджэбзыр. Ауэ щӏыӏэм имыс щӏыкӏэ мелыӏычхэр къехщ аби уафэм драхьеящ, жери. Ар си гум къинэжауэ мыкӏуэдыжу илъщ. Апхуэдэ уэрэд куэд си гум къринащ нанэ мыгъуэм. Абы нэмыщӏи уэрэд хьэлэмэт куэд жиӏэу щытащ абы. Псалъэм щхьэкӏэ, абы Ӏэдииху и уэрэдыр абы зэрыжиӏэм хуэдэу зэхэсхаӏым. Ину кӏыхьу жиӏэт ар абы, дахэ дыдэу жиӏэт. Итӏанэ Абазэ Къамбот жиӏэу зэхэпхагъэ Ботыщей щыщт, джэгуакӏуэшхуэт, усакӏуэшхуэт. Мис абы иуса Пхъэм и дауэ жыхуиӏэр. Абы иуса Зырамыку Сэрмахуэ жиӏэу жиӏэрэ зыгуэр, ауэ мобы зэрыжаӏэр нэгъуэщӏущ, ар гъущӏ гъуэгум и уэрэд жиӏэу. Абы нэмыщӏкӏэ дзыгъуэшхуищым я уэрэд жиӏэри арикӏ, нэгъуэщӏ зыгуэрхэр иусауэ, ахэр ди анэм жиӏэурэ ари си гум. Япэ дыдэ Агънокъуэ Лашэ и цӏэр и цӏэ жызыӏэу зэхэсхар ди анэрат. Нало Заур хуэдэ нэхъыжьыфӏ и гъащӏэр сыхьэт ныкъуэкӏи сыхьэткӏи пхужыӏэжынукъым. Аращи, тхьэмахуэ къакӏуэ тхьэмадэм и гукъэкӏыжхэм къыпытщэну ди мурадщи, ар зыфӏэгъэщӏэгъуэныр ди программэм фыкӏэлъыплъ.